piaman sawala pagaran teh ombak pada buah di lamanya sadang mencari dulu batinggan lajale kabata bangkale kini ko disambung pulau didulang malah sadulang lai pandulang lamba di malako diulang saulang lai penyambung kabanan tinggalku indak dikili malah tapi kain dijahit tantang kapalonyo indak dicari pantun lain cari tonangan kod main olah disambung layu kacang diambil bamban nambah bunga indah guna dirantang panjang sambung carita dulu tantang di maha pantauan iya tantang dilihat tapi jalan tantang di maha dulu kabawa tinggal lajale tinggal di pondok ladang kawan bilang malah upik si Rosni samanja inyo dapet sure dari rantau kironyo malah badan inyo badasobana malah mandekan duang isinya lai ado tertulis dalam sure tapi pitiinyo indak manarimo itu bana malah badaninyo itu malah upik si Rosni agak deinyo kok dibilang di ladang malah badan tinggal di pondok ladang malah badaninyo kalau inyo di pondok ladang malam di kawan malah do di sinan kironyo rombong malah rundo malam kawan dak olu malah yo bunasar kawan suami inya dulu tuan tapi baale nak sarupo iko nasi badan malah wak cekini wa itu bana katoinyo onang karako malah di tapi jalan jatuh badare sularonyo kalau di kanan nasi badan jatuh badare omai iya mato tuen indak lamo malah ukatu itu de untuang teka diala presiden di Bangkaulu balai kapa tangalawi tinggal Rosni di kampung dulu bunasar bangana la ilalai onang
ito lasabi detwene bilang malabu nasar malai tanah jambi wa itu wana kok dibilang hati sanang malah saleco indah urang nanti nganan tabayang maei Sao malah sarupo itu kok dulu di Jambi kota memang inyo jadi tukang sapu baitu wana malah bunasal tapi de inyo malah di Jambi kota memang coy itu keadaan iyo kepala malah kini di kantor tu iyo batanyo rake inyo onde buyang siabu nasel tamat di mana dulu sekolah kok itu pak nangka ditanya kalau sekolah pak nang ditanya babe dapat ngado di nalangain pak kalau dicali caro mangecek dinokan caro bakato karajo cuy tuju memang berbeda pada karyawan lain baik itu mana walau katu itu kalau itu pak nangka ditanya sekolah ambut pak ndak lo tinggi wana tamat baso yang asyang laut tuene di padang lapan yang ngotene Soto taranga malah rupo itu tekajui malah pak kantor pesira yang di kota apa camat masuk kini kalau itu malah bunasal cubo bau malah tamat sekolah baris hari nanya tangannya biari malah ganti hari tapi wana malah sesudah itu nyoba malah tamat sekolahnya pisuli masoda lu tenei tapi malah jalapan pagi lesia malah seluruhnya nyawa karajo tentunya imbau dia patu satunya imbau dia patu lalu dua inyo di kurisi tangan terampai ate meja nanelok saju nambah kaji buruak ketibo lumba kanan
Nyecali malah dia pak tu tamat sekolah malah katanya diploma mana kadi bilang kalau dihitung dicali Abu Nasr nilai tamatnya wasikola tak kajui apa sekutiku sedangkan ambo yang risiko kepala kantor risiko indah iko do tamat sekolah ambo di bawah mana dari Abu Nasr Abu Nasr tinggi tamat sekolahnya tapi dek nasib bana balu nelok pisulik bana lungka luai yang kini wa itulah Abu Nasr iyo kini apa katuan danga kato simak labuni bantulah pak di kantor ko salasen pembukuan kasadonyo wa itu wana katoinyo kalau cuy itu kato apa kalau piladang kawabelo katuko rana dalam rimbung kalau cuy itu pak kata apa nangka elok ambo jale sadio sajo baitu bana kata Abu Nasr lasanang raso dalam hati lalu karajo badani baitu bana di Jambi kota ladu malah karajonya dolunya jadi tukang sapu kini ko di kantornya lamanya lasekan membantu kepala tu baitu bana malah Abu Nasr iyo cuy itu dapet karangan aja jadi yo tulinya yo yo malah di kantor tu tukang sapunya yo yo ladu gajinya tarimo oh biari kawa bilang pakan nabi pakan bilang bulan laraso sanang dalam hati tapi rang tinggal tabayang yo indak lamu malah sawakat itu naninya malah si Abu Nasr laraso itu karajonya indak lo mailak badan diri di mapiti nang kadape biar basusah payah di rantau orang baitu bana katoinya ndak lamu malah dietongkan abiari baganti pakan nabi pakan baganti bulan nabi bulan bertambah yu deinyo malah si Abu Nasr tapi kaba alai katoinyo tinggalan malainyo di Jambi kota di Sabwi samojoinyo bak namu buyang Abu Bakar kalau lainnya malah Abu Bakar kironyo malah ukatu itu deinyo lairang bapiti memang dak olu tibo di Jambi kota mamotong ke kabun para pitinya bangao adoyu tenei kinilah baru usaha Abu Bakar lah menjadi saudagar kata baitu malah di Jambi kota
dari kampung malah dusun itu leado kata nanado nyobali malah dibubakar ba itu bana tiap minggu agak deinyo kok dibilang banyak oporan kata kalua ado ke Padang malah ado yung Kamedan pun ado yu atenamu buyang Abu Bakar lawa piti malau katu itu de untang teka di alanan si Abu Bakar tapi ukatu itu kok dietong ari ladake kapuaso naninyo malah si Abu Bakar de awak orang lai bapiti nyobari tahu ke Abu Nasr nyocari bunang asala otuwenei okajambi ilakota harepenei si Abu Bakar yotonyo dari Tempino mencari buyang Abu Nasr awak kan yo larang bapiti wa itu bana kok dibilang obaduo malah yo kawannya ba itu bana Abu Bakar ndak lama sawakat itu barangke pagi malah dari dusun Tempino latibo diambil kota di tibo malah diambil kota nyotari katampe karajo Abu Nasr satu tibo malah ditampe karajo Abu Nasr tapi mana di kantor pasira jambi kota itu mana kok dibilang katu camat masuk ke kini satu tibo inyo di sinan tetaga oto malah dia laman kontak dicabik mesin mati lah turuninyo malah baru satu turuninyo baru hari tapi malah yang sawale siang kironyo tibo serupo itu iyanya baca assalamualaikum waalaikumsalam kata orang nama nanti aka bapak kata kawanan adong ambo kasiko para lubana ingin batangamu jaburang asal tenei nyobari tahu malah di anggota lain iyo kepada Abu Nasr onde apa kata inyo ada orang menunggu di luar ingin bertamu malah jo apa keluar buyang Abu Nasr satu keluar inyo dari kantutu tampak sekali Abu Bakar nyobao masuk malah ke ruangan tampe duduk di sini ninyo marota akato malah Abu Nasr akabada datang coiko ba itu katoinyo Abu Nasr kalau itu malah kato Abu Nasr tujuan ambu elok mana datang kamari ba itu anak katoinyo kini ba itu Abu Nasr ari kandake kapuaso ampie malah sabulalai tantu kita iyo kadi kampung ba itu bana katoinyo atau pulang Abu Nasr lake puaso kini ba itu bana katoinyo
Satori sawi rupa itu kini ya ndak mungkin do dambo pulang kok pulang do ngolula udai udah dari lambu retwenei kalau indah malah unasar pulang apu pasan nang kambu bawa atau piti nang kawa kirim. Kalau itu nang kau datanya bila udah barangke pulang kampung. Kasihku balik dah katanya ada mu kirim kawadan udah otu enei. Alasamu sanang malaman munggu katu lewat ke pulang kampung lewat campur sama joragu bedokok ya uanyana dari kampung otu enei ala kesanang malah rasa di hati nak lamu kadibilangkan de utang mata kadiala naninya ka menuju kampung tinggal dulu menuju kampung di Sabi Pulau Rosni di Nagangari otu enei kalau naninya malah si Rosni di nagari macam nyucubo bau sao baladang kacang padi di pondok ladang tuyo juo musim kasawa orang nyopai lo kasawa orang tapi ada peninggalan dulu sawah sapi yang lai pulaunya tanam padi musim batanamnya satu lo pai batanam kok musim basiang coy itu pulau tapi nanati upik si Rosni pada sobana mande bang apa omai tapi wana malah sawakat itu de untung malah teka diala naninyo si Upik Rosni anak lah lewat umurnya sampai bulan tentu laran sugadang anak inyo ukatu kesawanya pailo pai basiang kok tiba katu batanamnya iyo yu katu basiangnya satu yu detwenei kawan-kawan ninyo sarupo itu pai wasiang wasamo-samo mencai piti pembali bare di malo hati ndak kai ibu nambah campu arok yoca amin maegi
siang pagi-paginya lapai anak kandung babaju babaju anak kandung pai kesawa urang baitu ana upiros ni di Tapi mana wala di hari itu kawan lah masuk dulu ke tengah sawah naninya malah upi rosninya buekan anak malah ya buayan onyo bau malah kain panjang salehnya buai anak malah dake dan kayu sama laki anak tulalo tapaso balela anak kandung naik olah lau coba dak gadang onang sulasi di kandang kudo laki-laki dan honak kandang adang hawulia panolong hoi bunangko onang buayan honyo ayun anak kandung honamwa dendangkan de ula jae mana komande gae lanangko komangko awa wayamani ngakan anak lalu malainya masuk sawah wa itu bana upi si Rosni lawas siang samoyo kawan-kawan baitu bana kalau dietong kalau leluna malah siangan padi lai lama galak yo kawan-kawan tapi gak kare siangan nangko o sakit tangan maelonyo tuan itulah nasi malah badan si Rosni tapi kawa alai katanya sama laki orang dirantau pulang biar engkau rupoiko baitu mana malah kok dibilang satio ari pai kasawa orang tuan
Kok batobok malah siang nanggak kare pane angin malah kok dietong masih rapada muko kanai pane sakit dado maranggi siang. Koba itu bana lah nasi inyo tapi dek nasi rupo iko biar tangguang. Howan tua iko mai. Itulah nasi upi Rosni kok pulangnya dari sawah urang. Anaknya lataan malah dibuayannya langsung puluh karayu di ladang tukuran memasaknya lama masak waitu wana sekutiko kalau deinyo upi Rosni. Kok malam ada kawan malam mau nian baitu bana kok dietong mapalanta sabalik pondok itu kawan malam di sinan menunggunya. Tapi siang upi si Rosni nyopai ke sawah urang kaba ayu oleh nak nasi itu de ulah nasi bantu iko Abiari babilang pakan, Nabi pakan babilang bulan de untang teka diala iyo dek nasi upi si Rosni. Biar dikau nak sama laki ayah pulang di rantau laki lah nak kangen ruang na badan nak gadang bilang malah upi si Rosni sadang itu di korong kampung tiok siang ke sawah urang. Ada hari malah suatu hari pulang malah laki kakaknya dari rantau bak namuinya Abu Bakar. Pagi pulang malah dari rantau tiba di daerah malah kampung itu. Bertanya Bakar karang rumahnya di mana di upi Rosni. Menjawab dulu malah upi si Rosna kok Rosni dah karitanyo inyo pai ketampek lain bagadu inyo yo mande antaba alata jadinya. Honda ado malah tinggal di siko waitu bana kato inyo upi Rosna. Menjawab sekali mintuonyo Abu Bakar baalo inyo kaditanyo bana inyo pahlawan laki ambo. Baitu bana kato mintu Abu Bakar kalau itu mintu kato inyo ambo ndak paralu malah batanyo lawan jo kawan. Ini di mana badaninya satu disabi rupo itu nyetinggal di pondok ladang kawan yang nyecari malah ke pondok ladang kawan tu ndak jauhnya dari sinan kira-kira ada gak 300 meter. Nyocari malah di Abu Bakar nyotanyo diurang laki itu di mate upi Rosni tetanyo bana kapunyo ladang bana. Kok inyo yang karitanyo kok siang kok inyo ndak di rumah nyopai besiang sama yo kawan-kawanyo.
Satu disabinya pai wasiang ibu hati bakar mandangannya pada sobana yudi kau tinggal di kampung di kiranya turi malah di Abu Bakar kamaranya pai ke sawah ulangnya turi malah dinyo Abu Bakar satonya tari malah padi di sawah padi rawang taban tak mudo onyo cari wana urang basiang di sawah iyo ko batang di wadanya tuan latenggi harinya mencari waitu wana kok dietong agak deinyo malah kalau dibilang upiak si Rosni sadang basiang di sawah urang baitu wana kok dietong kironyo malah sari tunaninyo malah si Abu Bakar tarinyo ilian sawanan panjang ladake tanpa urang basiang kironyo turui wana kasinan danga dietek sadang basiang padi di mamalah Rosni basiang baitu wana ketinyo ndak jauh do dari siko ado nampak sabala kanan tu itu rombong inyo tu makato urang tu nyoturi sekali di Abu Bakar Ilyas sawahnya mudik sawah satu rakenya kasinan tampak buayang kain dimunggu sakuti ko nyoturi dibuang akar kamunggu ko ado batang kayu di munggu tu anak babuai malah di sinan bakal tibo dake buayan satu tibo nyo di sinan nyo ayun buayan lambek-lambek satu nyo calik malah kasawa lawe tu urang basiang sakutiku sadang bayadi otak urang basiang dak lamu sawah katu itu bakato kawannya upi Rosni danga Rosni katanya siatu nama mbue anak di munggutu nyari yuwo malah di Abu Bakar Rosni kamari lalai katanya iko ambo pulang dari rantau kakak malah dari yo bikini maki dibilang yo laki kakaknya upi si Rosni bak namo buyang Abu Bakar satu nampak urang mai bau takajui nyopi Rosni nyocalik mana elok-elok kironyo dek sanang hati urang mai bau dari munggu titu iyo tampek buayan babuai anak inyo anggapan inyo suami nang pulang di rantau nyo rancas sang ajo padi sudah watanam di rancas saja padi malah sedang wasiang baik tu anak kok dietong malah suinyo sedang walari malo indak kamalaswi sakasa angok Rosni diwalari maler yang pamatang nanyo tampu kondak lamo sawah katu itu latibo inyo di munggu sakuti ko hati watambah damam yo Tapi waktu Rosni sudah walari mata banam-banam kaki di sawah sasa angoknya bawa walari
ladake kamunggu wai tanana inyo mabatu inyo disinan samutakaji yo buang akar bakato buakar malaka upi rosni yon dedek kandang upi rosni salamu tinggal malak di kampung. Assalamu kami lakarantau lamai lulu kasawa badaninya tinggal lalu sawatu rosni kato Abu Bakar waitu wana katwenyo kato serupu itu Ibu Bakar mencalianyo pulang lalai dari sawako mangaiko karajo tio ari baitu kato Abu Bakar hoba kato malah upi rosni hode ulamande yo bapak ambo karantau suami badan diri ambo kini ko madan tayadi pado ndak makan anak ambo hobi ambo cubo kasawa urang di makadape lemae piti walanjo tuan pado anak mana ndak makaran cambo kasawa urang anak koyo arek manusu kawa ayu katoinyo ola kalualo kasadonyo urang samu wasiang yo inyo batamu sekali yo Bakar jadi ko baalo tayadi rupo iko kaniko malah laki kakak inyo baitu bana malah di rosni tapaso rosni pulang daolu baitu malah kato Abu Bakar kini baitu lah diudah pulang lah dolu dah dari siko beko ambo menyusul kudien kini baiku la rosni kalau iyo malah sarupo iko biarlah iyo kini sama pulang satori sawi sama pulang ndak bisa ditalai tapasu tinggal kawan di sinan tinggal kawan sama basiang agak Bakar ang bapiti lanyo agi sale seorang piti urang basiang tu sanang hatinya maei orang di sawah haret penei pulang saya malah sama Abu Bakar mendukung anaknya si Rosni Mairiang di belakang nyotari pulang ke rumahnya kini baitu lada katanya awak singgah di pondok dah ladang ambo dulu satu sawi rupo itu di sinan malah tukar pakaian baitu bana badaninya Abu Bakar tarik ke rumah malaman desi Rosni tinggal dulu di pondok ladang oba itu wana sekutiko lah sudah tukar pakaian sudah mandi tukar pakaian barangke ke rumah mandinya di
Satu barangke karuma mandeinyo agak mandeinyo upik si Rosni. Satu tibu malayo di rumah tu panjang caliknya mandekan doang kironyo anak kola tibu pulo lah tibu minantu kayu ambu dari rantau inyolah datang lo ke rumahku. Iyo berang mande mancaliknya tapi kabaa kamangeceknya tapi pulo dibubakar minantu kayu tasabwi da olunya tapi de urang nambansar kanamonya tasisi eju dinang kayu tuenei. Nyoimbau sekali malah upi Rosni di mandenyo baakato mandekan ruang kamari la Rosni katuinyo. Satu nampak minantu kayu ambu datang dari rantau kau lah datang lo ke rumahku lah suruh bawa lo anak lo kainyo. Oh bakato upi si Rosni dangari mande sabananyo. Oh bukan ambo mande duri kamari bukan ambo ingin datang ke rumah inyo tubana manuri ketampe ambo mande. Pada subana mae awak ko bangsa yo wedo awak ko mikin lawakato nang kayo sajo waitu panganaiyo. Oh tapi kabaale mak kacoi ko la nasi malah di badan diri marasai bana. Oh dari dulunya mae tak lama malah sawakat itu naninyo si Abu Bakar ndak boleh dole Rosni ke pondok ladang itu disiko saja lah Rosni katoinyo manga ditampe urang tinggal itu kato Abu Bakar. Oh kini ba itulah diudah kok di rumah mande nangko ambo diam kok disiko jo ambo tinggal. Oh mande yo bapak malah lah berang padu aco ambo kane usia biar lambo balik ke pondok ladang. Oh baik itu bana malah katuenyo kalau de inyo mande kandong ukatu dale di rumah tahu inyo sayang kambo. Oh tapi konda ado da bakar dole di rumahku layale ambo nyotang kali dai. Naninyo malah si Abu Bakar iyalah sarupo itu malah manolongnya kondak babari nyobalian bari piti balanjo nyobarian juba itu wana di Abu Bakar awak samunai malah kini jo laki nyoba itu kato pangana Bakar kok dirantau samu dirantau kok di kampung sarupo iku lajale marase tinggal di kampung baitu bana kok dietong tapi naninyo upi Rosni ndak tala modo di rumah mande itu 3 hari sangajo di rumah mande tenei. Sudah itu nyotari ke pondok ladang dak nyodangan bana dole kato Abu Bakar tu padoba macam-macam mande kambu rancak di pondok ladang saja tinggal biar dan tunggu pondok nelangang biar di sinan naik. Awak latih nggak ada tenei. Indak
lamo malah dietongkan da olu musin betanam betobok musin basiang abiari baganti pakan nabi pakan kabaganti bulan tentu lape musin basiang musin manyabi tibo pulau mai masak lo padi malah nanti siang dulu naninya upik si Rosni ada batahun gak 10 karung padi peninggalan dulu malah bunasan oh kini lah masak padinya patwi disabi kadisabi patwi diri kadiri lah 2 hari baru sudah padi disabi bekato malah mandekan ruangnya manga disinan padi balatak karancak ke rumah awak malah bau padi itu baitu kato mandekan ruang oh tapi naninya upi Rosni pangana mande dari dulu lah tahu juga ragu Rosni mayo kan tuan macam caranya dimandekan ruang konda ado barele yapui padi sakarang konda ado piti le pinjam pulo opat le jual bayu ade untang takadi ala padi barasi dapat 7 karang olah dipakai bare malah sekutiku atau padi nambah tumbuh indak lamo do sawakatu itu oh baru 2 minggu sudah menyabi lana mulu abi padi simpanan tuan di malo nak kabi padi disimpan tiuk sabanta mande menjapi bare tiuk sabanta mande meminjam padi oba pinjam nalamu lumba bayi na baru lah datang pulo mau sampai tande padi nanado ke kapuaso de untang malah teka dialah naninya upiak si Rosni ndak bahasa rupo itu dek mande bana mania tentu bare kadibakan malah kaditana tentu ya ada untuk puasanya jamuan padi nanduo karang oh bare lah sudah do sudah bertumbuh dak lama sawakat itu ona mandelo kalau dibilang tadanga Rosni sudah menumbuh lah datang do mande karu pondok tumai meminjam bare pulo malah gak 5 gantang baitu bana sekutiko kironya mande ingin mabian padi nanado oh ingin manandean bare nanado tapi naninya upi Rosninya ndak mungkin kamalawan kandekan dong oh biar minta biar pinjam tataknya barian di upi Rosni tuan
Baitu wana wala nasiinyo baitu naninyo tangguang kawa ayu oleh katoinyo hari kamasuk kapuaso saminggu lai hari kapuaso o balanjo nang kadipikian bare kanado kaditana balanjo untuk bali sambah kanyo pikian tapi nyo malai pandai pulo kan ada pulo inyo baladang mudo ada pulo mananam sayur kacang padi nyo tanam juga kok lado pun ada malah dekat 3 pamatang tapi dek inyo pirosni oh balanjo malah untuk bulan puasa kok masak lado labayua kalau untuk sambal lai cukui tuan oh anak lawaran sugadang yu de untang teka dia la kironyo piak sirosti marasi jo mangandi mai olah sarupo lai kudetenei lewatnya jam 9-nya jam 9 hari malam bang ibu hati urang dirangan tau wapikian bila ka pulang ya nak kana harian de anak lape di lapo munggu nampak jalannya simpang 3 bertahun-tahun di menunggu bila orang ngantau babalik hanya amai dari buni ama rantiang talang panjang jalannya mai biya anak kanduenge honde pulang lena ayah dirantau orang awak di kampung sansaro nakan duenge nama ratoknya maruluang panjang
orang dirantau nyamai obila wabangalia hande kanduenge duduk nagai Jiko nasib di nagari awak sansarona di mandegae nakan duengi